température aux 3 quarts. Hein? Température aux 3 quarts. Ouais, dans le prolong. J'ai fait 2 fois la jambe. Il n'y a même pas eu le temps, il a Ok, arrêté. es-tu magané? Hein? On va faire un tour dans le cul pour tout le monde. Ben, t'as vite avec le thé. Ah, C'est pas super. C'est correct.